Okay, let's start today's nature. This is a video talking about the news and today's nature. こちらのビデオはイギリスの科学雑誌ネイチャーのウェブサイトに投稿されたニュースを分かりやすく解説していこうというものです。はい。Today's theme is What Panda is surprisingly nuanced. Surprisingly nuanced. コウモリの騒ぎ声には驚くべき意味があると。ラミン・スキッパーさんですかね。スキッパーさんですかね。そうですね、コウモリとかそういう話題はハロウィンにやってくれとか、まあそんなようなことを言う人がおるんかな。コウモリっていつですかね、出てくるのね。ハロウィンかいや、違うか。ドラキュラか。まあとにかくコウモリって言うたらね、要は童話にも出てきましたけど、ちょっとね、小ずる賢いというか、嫌なやつです。キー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 うるさいだけって言ってね。うるさいだけで何もせえへんって言ってね。で、アホやと。まあそういうよろしくない扱い方をずっとされてきているわけですけども、こいつら意外と賢かったんだよということが最近分かってきたという話です。もう皆さんね、コウモリの方に向いて、アホとかボケとか言うたらあきませんね。お互い会話してるらしいですからね。あいついらんこと言うとったで。はい。というわけで、まあ内容に入っていこうと思います。Okay, first I talk about in English and second in Japanese. Okay, let's start. The birds, the high pitch scale is very complex, like dolphin or with monkey. The researchers found. Researchers found then in the study that is announced in December 22nd, the fruit bat that is known to be the one type of bats is a very few animals that can call directly to the individuals in the clusters, and the information of the voice of this and social animal is very detailed than we thought. The bats is very noisy when they live in the cave with the cloud, but because they are communicated with each other and calling to someone. From now, understanding about how the bats are talking, what they are talking, is very difficult. Maybe their voice has some meaning. Not only they are saying in the high tone voice, but the researchers can't understand. Researchers did not understand how they say. For understanding, for recognizing how the bats are talking, Yossi Yovel, the Tel Aviv University in Israel, used 22 Egyptian fruit bats that was captured and then monitored 24 hours for all time, all day long, and they modified the voice recognized program for analyzing the 15,000 the voice and classified them. This program can connect the specific voice and the movie at that time. Using this, researchers can separate 60% of more type of voice, meaning to 4 type of context. One is the battle over the
over the food, or make some crowd wake up, or protest to the other individuals, or moving to other place. By this algorithm, the researchers found these birds make a voice 70% of their living, and in 50% they communicate. They're communicating, and they use subtle different voice. They are using a subtle different voice for communicate with other individuals, and in specifically they use other voice between and different sex. And we use the voice. We talk with a very beautiful woman. We change the voice, and we talk with some children or some baby. We change the voice, and like that, the birds can change the voice. And also, the researchers find the birds use a different voice when they are annoying. Of course, there is a lot of path that we are not knowing, but this research was very surprised the people who is researching about the animal's voice. And this animal's voice is very complex, as well as dolphin or monkeys or others. The research about the bat is very little. Many researchers were researched about dolphin or monkey or singing birds. But from this research, many researchers were interested to the birds and keep the research. And you both expect. はい、なら日本語で言いましょうか。ほら、はい。コウモリのキーキーかうなく。キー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 。あれにはですね、ただ単にうるさいだけじゃなくて、いろいろ複雑なところがあるということが分かってきたと。キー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 言うてますよね、あれね。キーキーってキャーキャーですか。12月22日に発表された論文によればですね、フルーツコウモリというのは、そういった声を出して、集団の中の誰かに呼びかけることができる数少ない動物であるということが分かってきました。そして、この動物の、コウモリの声の情報というのは、これまで知られていたよりもっと細かい情報を持っていることが分かってきました。基本コウモリというのはですね、群れに住んでいる場合、非常にやかましいわけです。なぜかこれはお互いを呼び合っているからだと。今までですね、これらのノイズを分けて、どれがどういうことを言っているのか、どいつがどういうことを言ったのかというのを分かるのは非常に難しかった。なぜか意味が分からなかったからです。どれもキーキー言うとるだけやねんか。何にも変わりあらへんというわけです。そこで、コウモリたちが何を話しているのか調べるためにですね、イスラエルのテルアビブ大学というところのヨッシー・ヨーベオさんたちはですね、22匹のエジプトフルーツコウモリを、捕まえて24時間ぶっ通しで監視し続けました。そして、約1万5000の鳴き声を集めてそれを分析するために認識プログラムを改良しました。改良しましたかね。で、このプログラムはどういうプログラムかというと、特定の声とその時やっていた社会的行動を結びつけることができます。例えば喧嘩している時にはこんな声をしていたみたいなのがわかるわけです。そしてこれを使ってですね、声の 60% 以上4つの文脈に分けました。一つは植物をめぐって喧嘩、
2つは眠っている集団を起こす。3つ、反発行動。そして4つ目、近くの止まり木に移動するとき、場所を変えるとき、この4つです。そして、このアルゴリズムによってですね、研究者たちは、このコウモリたちが生活している時間の 70% は声を出しておって、そらうるさいわ。1日のうちの 70%、起きとる時間の 70% 喋られたら、人間たまったことじゃないですわ。さすがに 70% の人間喋ってないと思うんですけどね。そして、その半分で会話をしていることが分かりました。また、微妙にちゃう声を出して、周りの個体と会話していることも分かってきました。例えばですね、性別が違う相手。この時はですね、相手によって声を変えていると。例えば、綺麗な、女の人と喋ってるとか、かっこいい男の人と喋ってるときはちょっと声が変わると。人間はそんなことしますけども、まあ、動物もそうやって。コウモリもそうやって声を変えると。もしくはですね、まあ、例えば赤ちゃんが来たのですね、全然知らない人が来たとか、そういう時は、やっぱり声を変える。これ人間ですけども、まあ、コウモリもよう似たようなことをやっていると。人間も、そうやってしているわけですけども、動物で実際にそんなことをやるのがどんだけおるかといったら、イルカやサルぐらいのものです。また、イライラしている時にも声が変わると。まあね、とにかくいろいろあるわけです。まあまだまだ分かっていないことも結構あるんですけども、これはものすごい驚きだったと。コウモリがまさかそんなにいろいろ持っているとは思われていなかったわけです。というわけで、コウモリについての研究というのは少なかったんですけれども、この研究をきっかけに多くの研究者が研究し始めることをヨーベルさんたちは期待をしているということでした。This video is by Masahiro Mimura. Thank you very much for listening. Goodbye.